Amigos de internet, ¿cómo están? ¿Cómo están? Bienvenido a un nuevo video para mi canal. Bueno, vamos a hacer un unboxing, un review para, bueno, ahorita me llegó un halo de luz y ahí me quito los lentes. Ahorita me llegó un halo de luz, vamos a abrirlo. Bueno, bueno, ya tengo aquí abierto, bueno, vamos a comenzar. Primero, primero viene un tripié para poner el lado de luz. Vamos a abrirlo. Hay más fácil para aquí. Este, la bolsa lo tiramos y vamos a amarlo. Así va, creo. Así va. Ponemos en el suelo. Ay, no, no se ve. Voy a poner una pausa. Bueno, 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 aquí está el tripié. Pues así vamos a acomodar esto primero. Vamos a cerrar muy bien. Vamos a sellar muy bien. Vamos a quitar esto. Te pone para poner aquí. Lo dejamos por aquí. Y vamos a armarlo como por aquí. Ay, como por aquí. Y vamos a poner el lado de luz. Y vamos a poner el lado de luz. El lado de luz. A ver. Ya está poco abierto. Aquí está el lado de luz. Y vamos a abrirlo. Primero viene esta cosita para poner el lado. Y vamos a armarlo. Aquí va. Con mucho cuidado. Seguro ya está. Sí, ya está. Sí, ya está. Esto viene ahí para la base para el celular. Y bueno, aquí está el lado de luz. Que se lo ve tampoco alrededor de los cables. Y vamos a agregar los cables. Ahora sí vamos a armarlo. ¿Cómo están, chicos? ¿Cómo están en esta cuarentena de COVID-19? Que sabes qué. Yo, yo pues aquí grabando muchos TikToks. Ah, igual cosa, ando de poniendo su mensaje de Instagram también. De Instagram, de TikTok. Y ya está, amigos. Y ya está el lado de luz. Y, y vamos a poner la base para el celular. Y ya está, y
con, con un cargador de tu celular, de lo que sea, vamos a conectar. Me decía falta mucha cosa o combinación para mis videos y, y vamos a hacer una pausa. Aquí está el lado de luz. Bueno, aquí está mi aro de luz y vamos a probar cómo se ven los ojos.